E dia a cuminsa cu nos coleganan a haya un chance di bin un poco mas trempan pa nan tambe experiencia y pa 10 or nos a habri pa publico. Tur cos a cuminsa hopi great, nos tabata tin nos stacion di paden full sold out henter dia, pero asina mes nos a logra pa laga hendenan cu no a logra registra na tempo a haya chance toch di bin paden. Manera bo ta wak, ainda nos tin un wachtlijst cu ta purbando pa nos laga nan drenta. Di pafo tambe a bay hopi bon, mi tin cu bisa nos tur stacionnan tabata bon bishita. E stacion di Banco Central di antes, awor y futuro. Nos tabatin dos biaha señora Jane Semeleer a haci su presentacion. Y tur nos economistanan tambe, hopi pregunta di publico y nos ta hopi agradecido. Cyber security tabata un hit total. Nos hobennan a haya chance di wak robotics y haci hacking. Y nan a gana hasta premio, un medaya cu nos a regala nan. Financiero, e placa sabi. Y muchanan a haya chance na un manera hopi entretenido. Nos tin un app cu nos ta experimentando cune, cu nos kier lansa pronto pa asina e scolnan por haci uso di dje. Y mayornan haya nan tayernan pa asina nan con pa budget, con pa spaar.